sara na veimatasere rogo ena noda vanua, ena nodra dau biuta tiko mai na nodra sere vou, yaga me dau talanoataki tiko ni weekend ena ivatavata qoka ni sere vou, ena kena dau cici tiko ni weekend ena veibogi kece sara mai na Moniti kei na Vakaraubuka, ni dau sivi tiko na 8 ena 15 na miniti. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Me vaka ni bogi ni veiyanuyanu toka vei keda, vakabauta ni vuqa vei keda na baci soso yaqona tu ena bogi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tu ena veivuvale kece sara ena veivanua ni dau vata voli mai kina. Vakacagau tu kina qori na soso yaqona. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua ena iyau kalougata ni nodaru sere vou. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada au ni sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena veivanua ni sema voli mai kina, ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, ka vaka tale kina sema tiko beka mai vale, dou sa qai plan tiko qori, sa qai davo tiko na plan me na tekivu na lose, na caka vakacava, vei na vanua me caka kina na lose. Vanua ga dou sa sota kina qori. Sota ga capotu sara. E vakanuinui vinaka tu yani ena veimataba kece sara ni soso yaqona, vei kemuni kece sara na kena bameti. Bogi ni veiyanuyanu tu nikua vei keda, vakabauta ni vuqa vei keda na baci mokuta sara ga na valataki beleti bula ena bogi vinaka nikua. Me vaka ni weekend toka vei keda, vakabauta vei ira tale na luveda era sa na mamarau tale tu ga ni sa vo toka vei ira e vica na macawa me ra sa na yacova tale ga mai na sereki ni vuli. Jack Rasai, ni bula saka, ni bula saka, vakanuinui vinaka tu yani. Vaka tale kina vei Buna Vakabua, o dou bula vinaka, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia, au kalougata ni nodaru sere vou, sa tu vakarau toka na nodaru sere vou me na talanoataki ni weekend ena ivatavata qoka ni nodaru live, ena kena dau live taki tiko ni weekend na sere vou ka vaka tale kina rawa ni dau saravi tale ga na kena iyaloyalo. Vakabauta ni sa tiko na ivatavata ni YouTube na nodaru sere vou, e release ena vica na siga sa oti, mai vei iratou na matasere na Lema Boi Yawa, e Yalo Mai na Sau. Vakabauta na ka ga me daru na sarava ga ka rogoca wale ga na kena italanoa ena daumaka sara kina kevaka na mani rogoca tale ena dua na gauna. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na dau vata voli mai vanua tani. Vakanuinui vinaka tu yani, ni bula vinaka tale ga. Vei kemuni kece sara na luve i Viti, au ni sema voli mai vanua tani, ni gole tu vakacakacaka, ka vaka kina vei kemuni kece sara na gole tu vakagade ena vuku ni gole vakavuli. Vakanuinui vinaka tu yani. Suluveni Koroi, dou bula vinaka. Vaka tale kina vei Sikeli Bati, ni bula vinaka saka. Manasa Dibeci, bula maleka turaga tau. Vakanuinui vinaka tu yani ena vanua o sema voli mai kina. Bula tiko vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Disa Umuri Naitege, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemudou kece sara na ilawalawa dau sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, Disa Umuri Naitege. Na vakabula tu yani vei Josefa Salabogi. Ni bula vinaka, sema sara tiko mai Kalkan, mai New South Wales, Australia. Jai, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na luve i Viti. Au ni sema tiko mai na vanua levu Australia. Ena yasayasa sema voli mai kina Melbourne, o Sydney, vakanuinui vinaka tu yani. Vaka tale kina vei kemuni kece na dau vata voli mai Niusiladi. Ni bula vinaka Kelera Tinai, bula, bula maleka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena noda wasa Pasifika, Rotuma, Rabi kei Kioa, vei kemuni kece sara na dau vata voli mai Toga, Samoa, Nauru, vei kemuni na luve i Viti. Au ni gole tu vakacakacaka. Na sere vou ena Viti FM. Na sere vou ena Viti FM. E sa dina sara na nodaru sere vou ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM e kamica qai kati, e nomuni itokani Samu Digitaki. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, o ni dau nanamaki tu mai ena iyau ko lavoroataki na kena dau talanoataki ni weekend e dua na nodaru sere vou. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Na vakabula tiko vei Tubs Vasui, bula vinaka Tubs Vasui. Sere me qai voting vei Boso Bill kei Rasta, Rasta Carls. Veivotai tiko ni qo ko Ponipate, Vasui qo ga mai Derek Hostel. Tei, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Disa Umuri Naitege, nanumi ga na vuvale na Ro Naitege mai na Vuniasi Naitasiri. Dou bula maleka, vaka tale kina vei Tinai JB Bale i Tavea. Bula sia, ni bula vinaka, vaka tale kina vakabula tiko yani vei Rafa Tamai Junior, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Muca tiko yani vei Sirilo Vale Turu, ni bula vinaka, sema sara tiko mai Liverpool, mai Sydney. Vaka tale kina vei Sikeli Bati, sere me qai voting vei ira kece na gone ni Mataravua. Mataravua, ra sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Lora Ini, dou bula vinaka, sere me qai nanumi ga kina e Vanuakula, na lawa mai Ra. Dou bula vinaka na wekaqu mai na loma ni yasana o Ra, mai na tikina o Nalawa, dou bula vinaka. Vata kina vei tinai JB Bali Tavea, dou bula sia, vata kina vabula sia vei iratou kece tale ga na ilawalawa ka ratou a dau vata voli mai na loma ni koro vakaturaga mai na Vunikabi mai Namosi, ni bula vinaka. Amelia Tuitai mai Nakasi, gunu yaqona vakacagoto kina qoka. O Ruth Brown kei Naomi Soko, drau bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na vuku ni soso yaqona. Kelera Tinai, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Au na vakabauta tiko yani vei Bill Mali, cola vinaka Riki. Vinaka vakalevu na wekaqu na dau vata voli mai. Vei kemuni na wekada na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na matasere rogo ena noda vanua na Leba Boi Yawa e Lomainasau. Vakabauta ni vuqa vei kemuni e sega tale ni qai vou se rogoca me rogoca na matasere qo. E sega tale ni qai vou e daligamu na nomu rogoca na rogorogo ni matasere qo se na yaca ni matasere qoka, na Leba Boi Yawa e Lomainasau. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere Ela Manuku. Ela Manuku qo na yaca e dua na turaga a mai kacivi na nona bula. E buli wale ga na sere qo me kena ivakananumi na turaga o Ela Manuku. Na turaga qo ka na sere e na gauna ena rogoci kina, na oti qo ni na rogoca na kena vakatagitaki yani. E tukuni sara toka kina vakamatata na italanoa me baleta na veika kece me baleta na turaga qo ka na gauna se bula voli kina ena dela ni vuravura qo. Ka tekivu sara ga mai na nona vuli, me yacova sara na nona dewa ena vuli torocake, me lai yacova sara na nona sa rawata na nona cakacaka. Rawa kina me lai vakavuvale sara. Toso sara na nona bula ni sa lai veidomoni, vakavuvale, bucini na nona vuvale, ka lai tadu sara mai vica na nona isolisoli. Sa balavu na nona bula voli mai kei iratou na nona vuvale, ka vakina vata kei ira na wekana. Me vaka ga ni da na kacivi kece na noda bula ena nona bula ka tarava. E yaco tale ga na veikacivi vua na wekada qoka o Ela Manuku, me kacivi na nona bula. Ka sa tu na vakanuinui vei ira kece sara na nona kawa na tu mai muri, ni ra na rogoca tu na kena itukutuku kei na kena italanoa, me vaka ni ratou lagaseretaka tu na matasere qo na Leba Boi Yawa e Lomainasau. Me ra na dau rogoca tu ira na nona kawa ka vakabibi o ratou na nona vuvale, o ratou na nona veitinani kei ratou na luvena, ka vakina ira na wekana, na kena ivakananumi na turaga qoka o Ela Manuku, turaga yalovinaka, dau veikauwaitaki. E ka ni rarawa ni mai kacivi koso na nona bula, e? Turaga kei na marama, sa ratou loloma tale tu ga o iratou tale ga na weka i Ela Manuku, kei iratou, vei iratou na nona veitinani. Ka sa tu na nodra vakanuinui ni ra na lai sota tale ena bula ka tarava. Voqa ni domodratou na Leba Boi Yawa e Lomainasau ena talanoa ni sere kei Ela Manuku. yasana. Vakatulou ki na nomu delaniyavu. Dreke ni wai ena vatu veivanua levu. Mataqali tokatoka, vale mavani, o Vulai. Mataqali Lukubalavu, ko kena vasu. E lomanu koroi vasidi na nomu yali. Isa ko na tawa sosomitaki. Yalo, yalo vinaka na loloma ka na vosota. Dau idivi tu ni nomu bula. Ni na na watimu ko na lomana. Dreketi e qame a Cakaudrove na yasana. Rua na luvemudrau le na kei Vele, rau Kalumani. Ono na vuamudrau a isakisaki. Maji 152024. Sa veikacivi ko koya mo lesu vua. Isa sa oti na tagi na mosi kei na rarawa. Ni noda bula ni dau vakaicavacava. Wekamu era oso ena siga ni veitalaci. Ia isoli tu na kena draki. Ai loloma levu mai vei iratou na veitinani. Kei ira kece na veiwekani. Ai loloma levu mai vei iratou na veitinani. Kei ira kece na veiwekani. Ai loloma levu mai vei iratou na veitinani. Kei ira kece na veiwekani. Oti na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na matasere na Leba Boyau e Lomainasau ena talanoa ni sere kei na turaga o Ela Manuku, e. Na talanoa ni sere qo ka vacirolomataka baleta na kena mai kacivi e dua na bula yaga. Ia na sala kece ya ena sega ni dua na levea rawa, eda na muria kece na tamata e vuravura taucoko, e. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara, nanuma kevaka o ni taleitaka na nodaru sere vou, heart, like, share taka na kena levu, na kena vinaka. Me rawa ni ra sarava tale ga o ira na wekada era sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai vei Egwae ena ini. Drau bula vinaka, me qai voti ga na sere vei ira kece na wekaqu, vakabibi ga vei rau na caka panikeki au cala tiko qoka. O Tau George, o Wilson kei na vugoqu, o Agai Kaisa kei Penina, Senaco Junior, vakabula tiko yani vei Edwin kei na karuaqu o Divuti. Mai Batiri ga qo, Seaqaqa, Macuata, vakabibi ga vei iratou na sa moce, o Charlie, o Qolo, o Melody, o Qui kei Jane Wilson. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kati Donu, vinaka vakalevu na sema tiko mai Tongatapu, me qai voti ga na sere vakanuinui ga yani vei iratou na matavuvale vei Mosese, Moi Koro, Kiuva, Bau Tailevu, vakanuinui vinaka tiko. Vata tale kina vei Mataiasi Tawake, nanumi ga na sere vei keitou kece na dadabe toka qoka. i Bure, o Matai kei Jim ga qoka mai Hastings, Niusiladi. Joshua Ranesa, bula sia brother, sema sara tu mai Nadera. Joshua kei Rosalini Dimua, vinaka vakalevu. Vakabula tale vei Aniti Bibi, vinaka vakalevu na sema tiko i Baulevu, Nausori. Vaka tale kina vei Buna Vakabua, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Farm Road mai Salua Street i Nakasi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Divani Raica, me qai nanumi ga na sere i Soa na Korotubu mai Ra. Dou bula vinaka na wekaqu. Na vakabula tale vei Ite Toka Dravu mai Otahuhu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Taniela Bula, vinaka vakalevu na sema tiko mai, qai vakatika na sere vei iratou na toka qo ka na BSP Ba. Sega ni yaca ni baqe na yaca ni ba qo, na Bilo Sinai Please Ba. BSP Ba, sa dina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni veisemati. Vaka tale kina vei Suluveni Koroi, nanumi ga na sere ka tarava vei Litia kei Dilolo. E Wainivula ga qo, eratou sema sara tu mai kina ena bogi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece sara wekada, maroroi tu na bula. Me yacova tale na aua vakarautaki ni nodaru sere vou ena macawa ka tu mai ena siga Moniti. Ia o nomuni itokani Samu Digitaki, ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni moce.